semuanya. Hmm. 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 Ini dia teman-teman yang menggetarkan jiwa. Yuk makan. Halo, kembali lagi bersama saya YDL Channel. Hari ini saya mau makan ayam crispy teman-teman. Ayam ala KFC gitu. Ayamnya gede ya. Luar biasa kan? Namun sebelum kita menikmati makanan ini, sebaiknya kita berdoa dulu ya teman-teman. Mari kita berdoa. Amin teman-teman. Dan mari kita makan. Ini udah ada lalapan ya, ada lalapan selada, sayur selada sama timun, sama sambal dan ayam, ayam crispy. Lihat teman-teman potongannya. Potongannya itu gede sekali. Mantap. Dan ada di sini ada nasi jagung ya, nasi jagung. Lebih kenyang, lebih kenyang aja kalau makan nasi jagung ya. Walaupun sedikit tapi kenyang. Dibandingkan nasi putih polos harus banyak baru kenyang. Tapi kalau nasi jagung itu dikit aja udah kenyang. Oke? Dan saatnya kita menikmati. Mari makan semuanya. Ayamnya nih gede sekali ya. Nanti teman-teman boleh lihat di video yang ini cara membuat ayam crispy ala anak kosan. Saya ucapkan terima kasih untuk teman-teman yang selalu mendukung YDL ya. Dan mari kita makan buat teman-teman. Ini aja crispy-nya buat teman-teman semuanya. Wow. Mari makan. Enak banget. Crispy-nya sekali. Renyah. Gampang buatnya ini teman-teman. Ayam ala KFC. Mari makan. Mantap. Ayamnya gurih sekali. Dan sambalnya juga wow. Bes. Benar-benar crispy teman-teman, luar biasa. Sambalnya dagingnya gede.
Bumbunya benar-benar meresap ke dalam daging ayamnya. Ini adanya. Hmm. Hmm. Pedas banget. Uh.
sayur seladanya teman-teman. Mantap. Perpaduan yang sempurna. Ini teman-teman, mantap sekali. Sambalnya ini pedas sekali teman-teman. Ada yang ayamnya mantap. Memang lebih nikmat ya kalau kita buat sendiri. Habis. Mantap. Jempol 2. Saya ucapkan terima kasih untuk teman-teman yang sudah menemani saya makan. Sukses selalu untuk teman-teman semuanya. Jangan lupa untuk di like, komen, subscribe, dan selalu bunyikan lonceng notifikasinya biar teman-teman tidak ketinggalan video-video terbaru dari YDR Channel. Dadah, sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya. Dadah.